yafashwe na sentare isubiramwo imanza ya Ntahangwa mu kugumiza mu munyororo abahanira hagati y'akazi na muntu batanu. Iyo ngingo twari tuzi yuko baza gukosora amakosa yari yakozwe na sentare nkuru ya Ntahangwa. Mu vy'ukuri uravye ivyaha bakurikiranwako urabona ko ari ibintu nyene vy'irementanya kugira bashobore gutera ubwoba abasanzwe bahanira hagati y'akazi na muntu bari mu Burundi. Kuko kuvuga yuko bakorana n'ishirahamwe ridasanzwe ryemewe n'amategeko, ivyo nta caha kirimwo. Kanatsinda no mw'itegeko rigenga amashirahamwe yigenga nta ngingo n'imwe irimwo yerekana yuko bibujijwe gukorana n'ishirahamwe ridasanzwe ryemerewe gukorera mu Burundi. Urumva ko ari ibintu bashatse kugira ibintu bashizeho kugira bashobore gutera ubwoba no guhagarika cane cane abasanzwe bahanira hagati y'akazi na muntu canke abamenyeshamakuru muri iki gihe basanzwe bariko barakurikiranwa baterwa ubwoba, abandi bamwe bafungwa. Mukaba muzi ko hariho n'abanyurujwe bakicwa nk'umumenyeshamakuru wo muri Iwacu. Ivyo rero biratukisha igihugu c'Uburundi mu makungu. Ikindi naco nuko n'abasanzwe bafasha Uburundi baca babona yuko igihugu c'Uburundi kidasanzwe cubahiriza hagati y'akazi na muntu. Ico dusaba rero nuko abo bahanira hagati y'akazi na muntu borekurwa atakirinzwe gusabwa.